shingten du sai hte maren, dai ni na nawku hpawng hpe hpang wa na matu myit sharin saga. Shawng nna ngai ja chyum ga langai hti na nngai. Shakawn Kungdawn laika daw kaba 117, 1 kaw na 2 hti na nngai. Masha amyu ni e, Yehowa hpe shakawn mu, amyu baw nlang hte e, shi hpe kungdawn mu. Kaning rai nme law, shi a chyeju anhte ntsa kaba nga ai rai nna, Yehowa a sadi sahka htani htana anga nga ai. Tsaw htum ai Madu Karai Kasang a nga u ga law. Dai ni gaw Madu Karai Kasang nan hpan tawn da ya ai nhtoi rai nga ai. Karai Kasang hpe chyeju shakawn na matu mai kaja nhtoi re. Buga de e, ndai ten daw hta, nlung nnan sha poi, mam nnan sha poi ten ladaw du wa ai shata mung re. Lanam ta hta e gat hkai dat ai, hkrap myit prwi hte rai nna e, tsinyam tsindam amyu myu hkam sharang nna, gat hkai dat ai nli naili ni gaw tu kaba wa nna, mam mying wa ai ten daw rai sai. Dai rai majaw gaw, dan la ai aten ladaw, mam dan ai ten ladaw, mam ni hpe e shu la ai ten ladaw rai nga ai. Dai majaw, ndai ten ladaw hta anhte buga de nga ai myu wunpawng sha ni, hkauna galaw ai, Isun hkauna galaw ni yawng hte gaw, mana maka, kabu gara lu ai aten ladaw re. Lanam ta ten hta e sha na mam ni ma mat wa, n-gu ni ma mat wa rai nna e, gara hku she nawt, ndai lanam ta hpe e, gara hku tawt lai lu na kun nga na, mana maka myit ru myit tsang ai kaw na rai tip pyi gaw, ya ndai November shata du wa sai nga jang, mam mying wa sai, mangai ta du wa sai, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn ai ten ladaw rai sai. Dai majaw, yu ngwi mahkawn ninghkring ni pyi gaw, pyi lang dum chyai ga, hpa baw da aw, mam dan ten du sai, nga i, ndai mahkawn ni hte rai na, kabu gara let Karai Kasang hpe shakawn shagrau ai ten ladaw re. Anhte kabu sai law nga jang, hpa baw galaw a ta nga shaloi, chyeju dum ai ngu galaw ai. Moi gaw mam nnan sha poi, nlung nnan sha poi, dai hku galaw ga ai. Karai Kasang hpe hkrak n chye ten hta dai hku tsun ai. Rai timung, hpang daw rai jang gaw, Yesu hkye hkrang la chyeju chye na hkawn hkrang wa, mungga hkrang wa hte gaw, gara hku tsun a ta nga yang, chyeju dum poi ngu na e shamying wa re. Dai majaw, chyeju dum poi shata rai sai, dai majaw, kabu gara ga. Nsin kaw na nhtoi de du, kawt pru wa ai zawn i, lawt pru wa ai zawn rai na, hkam sha aten ladaw rai nga ai. Dai majaw, anhte yawng hte Karai Kasang a chyeju hpe e jawm shakawn ga. Dai ni anhte hkam la na asak hkrung ai mungga, ga baw lata tawn da re. Langai hte langai gaw tinang a shabrai lu la na mara ai. Each will be rewarded according to his own labor. Langai hte langai gaw tinang a shabrai lu la na mara ai. Shabrai n lu la gaw kadai n nga ai. Hkai dat ai wa gaw, gat dat ai wa gaw teng sha lu la ai. N gat yang chyawm gaw, dan la na lawm na n re. Dai rai majaw gaw, dai ni aten ladaw gaw anhte gat hkai ai ten ladaw mung rai nga ai. Gat hkai ai hte maren dinghta mungkan ga kaw e dan la lu ai aten mung re. Dai hte maren dinghta mungkan ga kaw ya jang nan n lu dan la ai rai timung, htawm hpang htani htana, htawm hpang htani htana prat hta e anhte wa dan la lu na ni re ngu hpe, anhte a myit makun taw nga let i, Karai Kasang a chyeju hpe shakawn shagrau ai ten rai na re. Chyeju dum ai ngu ai aten ladaw gaw, ya nau n na yang, shara shagu kaw e Thanksgiving ngu ai chyeju dum poi ni hpe galaw wa na ma ai. Dai chyeju dum poi kaw e, Yisun hkauna kaw na pru wa ai i, mam nnan ni, rai, mana maka, namsi namsaw, namlaw namlap, hpa gaw hpa amyu myu Yisun hkauna kaw na pru hte rai nna e, Karai Kasang a man kaw e, shingnoi htingga hte rai na, gun shang nga law hte mawdaw ka hte rai na i, gun sa rai na, Karai Kasang a mauhpa chyeju hpe shakawn shagrau ai lam galaw ga ai re. Rai timung, ya anhte buga de n re sha ndai zawn ai maigan ga kaw du taw nga ten daw hta gaw, Yisun hkauna sa mu na matu pyi gaw n doi hku rai nga. Shaning tup nga timung, gara kaw na, ya gara ten rai su, mam gara hku rai wa sai kun pyi n chye dat ai, hkauna pyi n mu dat ai sha rai na e, ndai restaurant hkan e magam bungli galaw ni law law rai nga ai. Gara hku mi nga nga, anhte n dum timung, Karai Kasang gaw shi du hkra ladaw hte shi i aten ladaw hta hkrak lu na sha na, kadawn ai lam n nga hkra Karai Kasang gaw chyeju jaw ai. Dai majaw dai ni ndai shata gaw chyeju dum ai maka kumla shapraw ai shata rai sai, ngu nna hkam la na matu ndai hpe shatu mayu hku re. Dai majaw ndai mungga kaw e yu ai shaloi, mungkan shinggyim masha ni a myit jasat ai hte, Madu Yesu Hkristu a matsun mungga gaw kaga ga rai taw ai, kaga ga re ai, npung taw ndai hku laksan re. Mungkan shinggyim masha ni gaw, masha ni kaw na lu la jang gaw, lu su wa na, dai hku kam ai. Rai timung, Yesu Hkristu gaw jaw ya jang, lu su wa na da. Shawng jaw u, shaloi she lu su wa na. Jaw nna lu ai baw, dai hku re. Dai majaw, ndai chyeju, ndai hpe gaw, anhte Myen ga hku tsun yang gaw, niyama ngu ga le i. Yesu Hkristu a niyama taya ngu, dai shi tsun ai, shi a formula rai nga ai. Yesu Hkristu a formula hte mungkan a formula gaw n bung ai. Mungkan a formula gaw jahkring jahkra a matu gaw jaw na, lama lu la nna sha sahte ai baw rai yang gaw, dinghta mungkan ga gaw mawhpyi ni gaw sahte mat sa na re. Yawng hte shani shagu i hkan hpyi ai le, rai timung, mawhpyi sahte ai nga gaw n na ga. Dai re ai majaw gaw, kadai ni she sahte ta nga, jaw ya ai ni mahtang she sahte wa. Yesu Hkristu tsun ai, shi a formula gaw grai jaw hku rai nga. Dai majaw Yesu Hkristu gaw gara hku tsun a ta nga yang, nanhte gaw shi a mungdan de shi dinghpring lam hpe shawng tam mu, shaloi dai nlang nanhte hpe kahtap jaw na. Anhte gara hpe shawng tam ra ta nga yang, Karai Kasang a mungdan hte dinghpring lam hpe shawng, Yesu Hkristu hpe shawng tam mu. Shi gaw yawng mayawng hpe madu da re majaw, shi hpe lu yang, dinghta mungkan mahkra lu sai, sumsing mungdan mung lu sai nga rai nga. Dai majaw Yesu Hkristu gaw npawt re, dai majaw shi mungdan gaw Yesu hpe re, Yesu hpe e lu la jang, yawng lu la na ngu ga rai nga ai. Karai Kasang gaw ndai lam hpe e kasha shingtai Yesu Hkristu hku rai na, sakse madun ai. Dan na Yesu Hkristu shi nan tatut hkrang shapraw dan ai. Ya ndai ningpawt, ndai Yawhan laika daw kaba 3 kaji 16 kaw anhte yawng chye ai. Gara hku tsun ai ta? Karai Kasang gaw shi a kasha shingtai hpe jaw kau ai kaw du hkra, hpa baw da aw, mungkan ga hpe tsawra wu ai. Karai Kasang gaw ndai dinghta mungkan ga hpe shinggyim masha yawng hte hpe shi lu la mayu ai. Dai lu la mayu ai re majaw gaw, Karai Kasang gaw shi hpa baw shawng jaw ai rai. Shi lu ai, shi kaw langai sha lu ai kasha shingtai Yesu Hkristu hpe shawng jaw dat ai. Dai Yesu Hkristu hpe shi lama n jaw ai rai yang, dinghta mungkan ga na shinggyim masha ni a asak wenyi hkye la lu na lam n nga ai. Dai majaw Yesu Karai Kasang a sharawng awng ai gaw, shi hpa baw shawng galaw ta nga shaloi, shi tsawra dik htum ai, shi manu shadan dik htum ai kasha shingtai hpe shawng jaw dat ai. Jaw dat ai marang hta dinghta mungkan shinggyim masha yawng hte asak wenyi hpe lu la na matu re. Dai majaw ndai lam hpe yu dat ai shaloi, shi la shawng la i, jaw shawng jaw i? Jaw shawng jaw nna she mahkra hpe shi lu la ai. Dai majaw, Chyum laika kaw rawng ai mungga gaw, n teng ai kalang mung n lawm ai, langai mung n lawm ai, mahkra teng ai re majaw gaw, dai Karai Kasang galaw ai formula ni ya ma, ndai gaw jaw dik htum ai re. Dai hpe Karai Kasang gaw, anhte shinggyim masha ni hpe dai hku hkan shangun mayu ai, chyeju hte hpring tsup shangun mayu ai, dai maka kumla re hpe mu lu ai. Dai majaw ndai Kasa laika daw kaba 20 kaji 35 kaw, kasa Pawlu mung, Karai Kasang a mungga hpaw madun dan ai hte maren shi chye na la gaw, hkam la ai hta jaw ya ai mahtang grau a nga ai. Hkam la ai hta jaw ya mahtang grau a nga. Ndai re, dai majaw, hkam la lu na matu gaw shawng nnan hpa baw jaw ra, jaw shawng jaw ya dat ai shaloi she, chyeju hpring tsup na re. Ya dai ni ndai lam hpe e yu dat ai shaloi, dinghta mungkan ga kaw e naw asak hkrung taw nga ai laman hta sha pyi gaw, tinang galaw dat ai a lata amu mahkra hpe e tinang bai lu dan la nna shu la lu ai, lu sha ai. Ndai chyeju hkam la gaw Karai Kasang kaw na re. Dai majaw, tinang gaw Karai Kasang a mungga nga hte maren, tatut hkan sa shadik shatup ai shaloi, awng padang lam dai kaw mu lu ai. Ya nkau mi gaw dinghta mungkan ga kaw e nga ai ten daw hta e, ngai gaw jaw hkrai jaw law, nta gaw, nta na ni kaw hpe e ngai hpung n kam shaga. Japan kaw du taw nga ni, America kaw du taw nga ni, Singapore hkan e nga taw nga ni, ngai hpung n kam shaga law, nga na ni. Nang Japan kaw e hpung up galaw taw nga ten hta e, sara kaw pyi hpung jahkring hkring taw, sara e, ngai manghkang byin taw nga law, ngai nta de n kam shaga, nye wa de ngai n kam shaga mat ai law, hpa maw? Gumhpraw hkrai hpyi, hkrai hpyi, nye nu hte n kam shaga marai, gumhpraw hpyi gade shagun timung, ngai shata mi hta e sen 3, sen 4, sen 5, sen 6 i, ra hta hkan na pungman mahkra shagun ai le. Rai timung, hpa jat wa mung n re, hpa mung n nga. Mahkra shama hkrai shama, gade lu gade jai kawng n nga ma. Dai majaw ram sai nga na pawt bu taw nga ai hpung masha ni law law mung nga ai. Hpa n ngam ai ta, wa tam yawng hpa n ngam ai. Hpa baw rai ta, bai wa tam yu shaloi gaw, nang shagun dat ai gumhpraw gara de shang mat sai ta nga, n-gup de shang mat sai, nga nang n-gup mahka dan na hku rai nga mat ai. Rai timung, hkum tsang mu, ngai hpung hte e hpung masha langai mi hpe tsun ai. Nang galaw ai magam gaw na wa hpe e nang bau ai re, na nu hpe nang bau ai. Dai rai nna e, na nu yan wa hpe e bau ai ngu nna nang jaw dat ai re gaw, nye nu yan wa gaw shan gaw n sha, hta, kani ya ni hpe mahtang she jaw kau, myit n su dik ai wa hpe mahtang she nye gumhpraw dai de hkrai du mat, nga na pawt bu taw nga hku rai nga. E rai jang, tsun yang n mai nga e, rai timung, dai nang hpa shum myit ngu, nang jaw ai hte maren nang chyeju lu la sai. Ya jang nang n lu la rai timung, sumsing mungdan hta Karai Kasang a record kaw nang, laika buk kaw e bang da sai re majaw, nang nang kaw n lu shu la ai chyeju pyi gaw, sumsing mungdan kaw nang kumhpa wa la na re. Dai majaw amyat hkrai she re nang hkum tsang u. Nang jaw dat ai na nu yan wa ni, na hpunau ni hpe bau dat ai hpe dai gumhpraw gara de du mat ai rai. Ya dai gara de du mat sai rai. Shum hkan madoi hkawm. Nang dai madoi hkawm jang, grai bu ba na re, grai myit ru na re, myit ai kaw n du lu, dai gaw nang na nu yan wa hpe jaw ai n rai mat sai gaw. Hpa majaw rai, na nu yan wa mung nang jaw mayu ai hte maren shi mung shanhte mung jaw mayu na rai nga gaw. Dai majaw nang jaw dat sai majaw gaw, na nu yan wa a gambum rai mat sai. Nang dai hpe, kadai hpe hkum jaw, kadai hpe jaw, nang control shum galaw, nang dai galaw jang pu ba mat na ra ai. Dan nang chyeju lu na malai pyi gaw hpa baw da, dingnye bai lu na, dai baw n mai ai. Dai majaw, na wa hpe nang pyaw pyaw jaw sai rai majaw, na wa gaw ndai gumhpraw hpe nang gara hku jai lang kaw, kadai hpe jaw mayu ai, tinang jaw mayu wa hpe jaw u ga, shi kaw right nga i, ahkaw ahkang nga, dai hku myit lau, Karai Kasang mung anhte hpe e dai hku sha re, anhte hpe jaw dat sai. Karai Kasang shaman jaw ai hpe, Karai Kasang shaman jaw ai hpe e, gara de du ai kun naw nga na n rai i? Rai timung, hpa mi nga nga, Karai Kasang sharawng awng ai kaw e anhte hkawm jang rai sai ngu. Ya dai majaw, dai ni gaw, anhte jaw nna sum mat ai gaw galoi n nga ai. Jaw nna chyeju lu la ai sha re. Ntsin htinggap mi jaw lu dat ai wa gaw, hpang gara taw nga ai wa hkam la wa gaw, ya jang nan n-gun i lu ai rai, lu la sai, akyu hkam la sai. Rai timung, ntsin htinggap jaw dat ai wa gaw akyu i hkam la, hkam la ai. Ntsin htinggap mi sha jaw yang pyi chyeju n hkam la ai gaw n nga na ra ai, nga re. Dai majaw, jaw ai wa ntsin htinggap mi jaw dat ai wa mung chyeju lu la na matu re. Ndai dinghta mungkan ga kaw n lu la yang pyi, sumsing mungdan kaw e kumhpa wa la na ni re. Dai majaw, jaw ai a marang hta yawm mat ai n re sha, jaw ai a marang hta lu la ai sha re. Jaw nna la ai, jaw la ai, jaw ya hku na she jaw la ai hku she rai mat nga, ndai hpe anhte dum ra. Dai majaw, dai ni ndai lam hku chye na hkawn hkrang jang, jaw mung pyaw ai, jaw dat ai hte maren, nhkan madoi hkawm sai, nye gumhpraw gara de du kun n madoi ra ai, Karai Kasang hkrak chye ai, dai hku re, dai hpe e mu lu hku re. Rai yang, ya nang kaw e, Shingran Laika daw ba 14 kaji 13 kaw hpa baw mu ta nga yang, dai Madu hta si wa ai ni gaw a lu ma ai. Shanhte a amu bungli akyu gaw shanhte kaw hkan nang nga ai. Dinghta mungkan ga kaw nang galaw ai magam bungli amu mahkra gaw, Sumsing mungdan de nang lung wa shaloi, nang hpang de hkan nang ai da. Nang kaja ai magam bungli galaw mung, n kaja bungli galaw mung, htaw kaw hkan nang ai. Dai majaw, dai ni anhte shakut shaja lam mahkra gaw, tinang a matu rai nga ai. Nawku jawng de sa shaloi anhte i ba, grai pu ba ai, n rai i? Ha shani shana bungli galaw taw nga ai kaw, ngai jahkring mi sha naw yup la na ngu yang ya, nawku ten gaw bai du mat wa n rai i? Dai hku byin ai. Rai timung, nang nawku jawng sa ai gaw, Karai Kasang a matu ngu na anhte sa zawn nawn ai n rai i? I rai. Karai Kasang a matu ngai bungli galaw taw nga ai, Karai Kasang hpe e ngai daw jau taw nga ngu myit dai. Na a matu sa la ai she re. Tinang a matu nawku jawng sa ai, akyu hkam la ai. N sa wa gaw, kachyi she hkam la na i? N hkam la. Sa wa gaw, hkam la na. Dai majaw gaw, tinang a matu shakut shaja taw nga ai hpe dum ra ai. Sumsing mungdan kaw, anhte lung wa hte, anhte galaw ai magam bungli hkan nang lung wa da e. Htaw kaw raw wa du sai. Dai majaw, htaw kaw she ngai kumhpa wa la na, n du sai. Dai ni gaw hkyen lajang ai ten ladaw re. Dai ni anhte na la lu ai mungga kaw e yu shaloi, ya ndai kaw e, ndai 1 Htesaloni laika daw kaba 2 kaji 19 kaw na 20 kaw hti yu shaloi, ndai hku rawng ai. Kabu gara shara hte gumrawng ai janmau nanhte rai nga ma ai. Nanhte gaw anhte a hpung shingkang hte kabu gara shara rai nga ma ai. Kasa Pawlu gaw ndai hku tsun ai. Yesu Hkristu a kabu gara shiga hpe shi hkaw nna sakse hkam hkawm ai. Yerusalem mare kaw na kasa Pawlu Antiok kaw du ai. Antiok kaw na she ndai Asia Minor ngu ai, Asia Minor kaw i shi hkaw hkawm ai. Dai kaw na she, gara de du a ta nga shaloi she, Uropa ngu ai i, de e, Italy hkan du hkra rai nna ai, Mede Pinle pawunjin i, dai hkan e tara hkaw rai nna ai, Yesu Hkristu a kabu gara shiga sakse hkam hkawm ai. Shaloi Htesaloni mare kaw mung du da nna, kabu gara shiga hkaw jang, shanhte gaw Yesu hkye hkrang la chyeju lu la nna, hpung shang wa sai. Shaloi kasa Pawlu gaw shanhte laika ka dat ai da, gara hku ka dat ai ta nga. Anhte a sara, nang e, nang grai ba na sai, e, nang grai hkaw hkawm na majaw, grai ba na sai, ngu na she, grai kyin na re, ngu na e, laika ka dat ai hku nga. Dai majaw she, kasa Pawlu gaw, ngai ba ai n re ai da, hpa baw rai ta? Ngai nanhte a majaw ngai gade pyaw ngu gaw, nanhte byin n dang hkam sha na re. Nanhte gaw Yesu hkye hkrang la ai chyeju chye na hkawn hkrang mat ai a marang hta, ngai mahtang she gumrawng shara lu mat ai. Hpa majaw gumrawng shara lu ai rai? Karai Kasang a man kaw masha langai mi hkye hkrang la kaw lu la sai, wenyi hkye la kaw lu la sai nga jang, Karai Kasang sumsing mungdan kaw e janmau langai langai i, lama dai hku rai nna, lu la ai gumrawng shara she rai nga ai da. Nanhte mahtang she nye a hpung shingkang galaw ya she re nga na, dai hku tsun ai e. Dai majaw ndai lam hpe yu dat ai shaloi, kabu gara shiga hkaw tsun ai mung, sumsing mungdan kaw e kumhpaw kumhpa janmau wa gup la na ni re, di matu shakut ai re. Rai jang e, kabu gara shiga n chye hkaw ai ni rai yang mung, ndai buga ginra kaw e nga taw nga ai, rau hpawng rau de masha ni hte hpunau ni hte rau sha hpung masha ni hpe chye zinlum ai mung, janmau naw lu la ai da, sumsing mungdan kaw. Dai rai nna e, nkau mi gaw, mungga hku rai nna, gara hku bai rai sa ta nga shaloi e, mungga mung n chye hkaw ai. Rai nna she, nkau mi gaw, chye mung n chye zinlum ai. Rai timung, hpa baw re ai ta nga shaloi, sadi ai, Karai Kasang hpe tsawra ai. Rai nna she sadi ai. Dai majaw dai sadi ai, chye sadi ai wa gaw, sumsing mungdan kaw janmau naw lu ai da. Hpang galaw timung, sadi chye ai a marang hta e, ndai mung lu ai. Dai hpe ya angwi pai tsun ai. Ya dai ni lata da ai mungga kaw gaw, 1 Korinhtu daw ban 3 kaji 6 kaw na 9 kaw, ngai gaw hkai da nngai. Apolo gaw ntsin jaw wu ai, Karai Kasang she tu shangun nga ai. Kasa Pawlu ndai lam hpe Korinhtu hpung masha ni hpe laika ka dat ai. Korinhtu hpung masha ni kaw e, nambat langai mi na ndai shawng nnan na missionary hku rai nna e, sa wa ai i, kasa Pawlu gaw Korinhtu mare kaw mung tara hkaw nna hpung masha ni grai gale wa sai. Yesu hkye hkrang la chyeju chye na hkawn hkrang rai nna e, wenyi hta su rawt sai, masha ningnan tai masai ngu nna shi grai pyaw, dai na hkaw tsun da nna shi gaw shara de pai sa mat wa, mare langai mi kaw na htawt langai mi de sa langai sa galaw mat wa re shaloi gaw, dai kaw wa sara langai mi pai du, shi gaw hkan sa tawn da, shaloi gaw Apolo ngu wa tawn da, shaloi gaw dai kaw manghkang pai byin sa, gara hku rai tang a, hpung masha ni wa she, ngai gaw Pawlu a masha she re, ngai Pawlu hpang she hkan na, ngai mi gaw, ngai gaw Apolo hpang she hkan na, Apolo she grai kaja i, grai je, a wazan grai shawng, a grai kaja ai, dai majaw, ngai shi masha she re, ngu nna e ga law hkat ma ta. Dan na Htura hpung de ndai hpung, na masha nye masha ngu na hku rai jang she shada da, myi n gyen hku yu hkat, hpung masha shada la, n pyaw wa, n pyaw n ngawn byin ai da, ngai ga n shaga rai nga ai, n-gup pat da rai nga ai, n-gup pat ai wa mung n pyaw ni, n pat ai wa mung, shaga mayu timung pat hkrai pat taw n pyaw ai, n pyaw hkat rai jang she, kasa Pawlu gaw dai shiga na sai gaw, na ai shaloi gaw kasa Pawlu gaw ndai laika ka dat ai da. E, hpunau ni e, ngai gaw n li gat ai wa rai nga ai. Kasa Pawlu ngu ai, Sehpa ngu ai kasa Pawlu gaw n li gat ai wa re. Apolo gaw ntsin jaw ya ai wa re. Kaja nan tu shangun ai gaw Karai Kasang she re. Dai majaw, Pawlu mung hpa n tai ai, Apolo mung hpa n tai ai, Karai Kasang a shingdep shingtau sha rai ga ai. Kaja nan shabyin ya ai wa gaw Karai Kasang chyu sha rai nga ai. Dai, ndai lam hpe tsun nga ai. Dai majaw, Karai Kasang a man kaw dai ni anhte shi sharawng awng ai gaw, dinghta mungkan ga kaw e, mungkan shinggyim masha yawng hte hkye hkrang la ai kaw du na matu hte, tengman ai lam hpe chye mu ga, Yehowa Karai Kasang sharawng nga ai re. Dai majaw, dinghta mungkan ga shinggyim masha yawng hte gaw hkye hkrang la kaw du lu na matu Karai Kasang sharawng ai. Ndai magam bungli hpe tatut galaw na matu, Karai Kasang gaw shi the Great Commandment hte the Great Commission ngu na tsun ai, ndai hpe e hkrang shapraw shangun mayu ai. Commandment ngu gaw, ngai nanhte hpe tsawra made ai zawn, nanhte shada da tsawra nga mu, nrai, nambat langai gaw, na Karai Kasang hpe nambat langai tsawra mu, lahkawng gaw, na htingbu wa hpe na hkum hte maren tsawra u. Tsawra nna hpa baw galaw ra ta nga, ngai Chyoi pra Wenyi nanhte kaw du jang, Yerusalem mare kaw na Yuda mung, Samari mung, mungkan ga htum hkra nye sakse ni tai nga mu, nye sape shatai mu, ngu na tsun dat ai num htet ga hpe hkrang shapraw na matu rai nga ai. Dai ni anhte ni hpe ndai buga maigan ga de du shangun ai gaw Karai Kasang a chyeju re. Dai majaw, ndai magam bungli hpe e, anhte tatut hkrang shapraw na ni rai ga ai. Tatut hkrang shapraw ai shaloi, gara hku galaw shapraw ra a ta nga shaloi, gat hkai ai magam bungli galaw ra ai. Rai nna, gat hkai ai magam bungli galaw ai shaloi gaw, hkaw tsun dan ra ai. Rai timung, yawng hte gaw hkaw tsun dan lu i? Yawng chye hkaw i? Yawng gaw n chye hkaw ai. Shaloi gara hku di na rai? Yawng hte n chye hkaw jang gaw, hkaw tsun ai ni hpe gaw n li gat ai wa, ngu tsun ai. Rai nna she, hkaw tsun ai wa hpe support galaw ai wa i, dai ni hpe gaw ntsin jaw ai ni, ngu tsun ai. Dai majaw, hkaw tsun ai gaw Pawlu, ntsin jaw ai gaw Apolo, rai timung, tu shangun ai gaw kadai rai? Karai Kasang rai nga ai majaw, Karai Kasang chyu sha she grau dik htum ai wa rai sai da. Ndai gaw, rau bai hti yu ga, rau shat hti yu ga. Ngai gaw nga Pawlu tsun ai ga rai yaw, ngai gaw hkai da nngai, Apolo gaw ntsin jaw wu ai, Karai Kasang e she tu shangun nga ai, shing rai hkai da ai wa gaw hpa n rai nga ai, ntsin jaw ai wa mung hpa n rai nga ai, tu shangun ai Karai Kasang chyu sha shabyin ya lu ai. Dai hta kaga, hkai da ai wa hte ntsin jaw ai wa gaw langai sha rai nga ma ai. Rai timung, tinang a shakut sharang ai hte maren, langai hte langai gaw tinang a shabrai lu la na mara ai. Anhte chyawm gaw Karai Kasang a shingdep shingtau ni rai nga ga ai. Nanhte gaw Karai Kasang a yi hkauna hte Karai Kasang a wa hpang htingnu ni rai nga myit dai. Ndai gaw, hkai dat ai wa Pawlu mung hpa n re ai da. Pawlu gaw hkai ai, Apolo gaw gat ai, ntsin jaw ai. Rai timung, tu shangun ai gaw Karai Kasang chyu sha re. Dai rai majaw, hkai ai wa mung hpa n re da. Hkai dat ai mung hpa n re, ntsin jaw ai wa mung hpa n re, rai timung, ahkyak dik htum ai gaw tu shangun ai wa re. Rai timung, hpa baw rai sa ta nga shaloi, shabyin ya lu ai wa gaw Karai Kasang rai nga ai majaw, kabu gara shiga hkaw ai wa mung hpa n re. Rai nna, support galaw wa mung hpa n re. Rai timung, tu shangun ai, hkye hkrang la chyeju hkawn hkrang shangun ai gaw Karai Kasang shi rai nga ai da. Rai timung, hpa n re ngu timung, ndai gaw Karai Kasang a hpung shingkang shadan jahkung na matu sha re. Ya, anhte mam, yi galaw ni hkauna hkai dat ai. Hkauna hkai na matu, na htu brang ni ahkying shakut ai, hkai dat sai. Rai timung, lama lamu marang e n htu shangun yang, n mai tu ai. Tu shangun na matu, hkauna na htu brang ni n mai galaw ai. Si wa na matu mung, na htu brang n lu galaw ai. Karai Kasang shi chyu sha galaw ai. Dai majaw, tu shangun ai gaw Karai Kasang re majaw, shi galaw ai lam chyu sha she, hpu reng dik htum ai lam re ngu na ndai kaw e mu lu hku re. Rai majaw gaw, dai ni anhte ndai lam hpe yu shaloi gaw, taw dai hku nga jang gaw, gat hkai ai wa n chye gat hkai, mungga yawng hte gaw n chye gat hkai ai majaw, mungga gat hkai ni gaw sumsing mungdan gaw janmau wa gup lu na re nga jang gaw, anhte gaw gara hku lu gup sa na i? N chye gat hkai jang, dai shaloi nang kaw hpa baw tsun na ta nga yang, langai hte langai yaw, dai hta kaga, hkai da ai wa hte ntsin jaw ai wa gaw langai sha rai nga ma ai. Rai timung, tinang a shakut sharang ai hte maren, langai hte langai gaw tinang a shabrai lu la na mara ai. Dai majaw, hkai dat ai mung shabrai lu la na, ntsin jaw ai wa mung shabrai lu la na. Dai majaw, mungga n chye hkaw ai ni rai yang gaw, mungga chye hkaw ai ni a hkrun lam kaw e madi shadaw ya nna e, kabu gara shiga hkaw, wa hkaw sai, shaloi masha gade hkye hkrang la lu ai, marai langai lu yang pyi gaw, dai shabrai gaw gara hku rai sa ta nga shaloi, gat hkai wa mung lu la na da, ntsin jaw wa mung lu la na da. Dai majaw, dai ni anhte ndai nawku hpung kaw e shang lawm taw nga ai ni gaw, ndai magam bungli kaw e shang lawm nna, sumsing mungdan kaw e langai hte langai gaw tinang a shabrai lu la na mara ai ngu ai hte maren, anhte wa lu la na ni re. Nang hkaw dan ai majaw grau kaba ai janmau, dai hku gaw n re i? Nang hka sha jaw ai rai majaw gaw, kachyi sha lu la na, dai hku n re, maren mara da, htaw kaw wa lu la na, chyeju dai hku nga hpe, anhte myit dum ra hku re. Rai na, jahtum hku nan ndai kaw e, 1 Korinhtu daw kaba 9 kaji 24 kaw na 25 kaw, ndai lam hte seng na, chye na na tu sang nang dan ai nga ai. Gat hkinjawng ai ni lam shagu hta htang gam nga ma ai. Anhte chyawm gaw hten byak n chye ai janmau lu la hkra sharang ga ai. ndai hte anhte jawm yu ga. Ndai gaw gara hku rawng a ta nga shaloi, kasa Pawlu gaw ndai Korinhtu hpung masha ni hpe e mungga tsun dat ai shaloi, ndai Roma gasat poi e shingjawng poi langai mi hte seng nna, shi sang lang dan nga ai. Dai majaw, dai kaw e, ya mungkan ntsa kaw e, Olympic Game law nga ni byin wa gaw, Greco-Roman e Empire kaw e, dai kaw e ginsup shingjawng nna, mungkan ting kaw ya Olympic Game nga e, shingjawng wa byin wa, dai kaw e dai daw dat ai nga. Dai majaw, dai shara kaw ginsup ai lam grai mying gumhkawng. Shaloi she, ginsup shingjawng hkat ai shaloi gara hku byin a ta nga, grai ginsup shingjawng taw nga shaloi gaw, mana maka shakut ra ai da. Ginsup shingjawng na matu gaw, hpa baw galaw ra ta nga shaloi, ndai wa ginsup ai kaw grai ram ai nga jang gaw, ndai wa hpe dang shangun mayu jang, dai wa hpe e, kumani zawn re hku lai i, bau la na she, kem bang tawn da, rai na she, atsam hte training jaw ai. Training jaw ai ngu gaw, ya nang gaw Olympic Game galaw ai, World Cup galaw ai, Olympic ni dai zawn re galaw kaw mung, dai hte maren sha rai nga. Ram sai nga wa, tsawmra mi laram ai wa hpe e shaga la na training jaw, training jaw rai na she, shingjawng shangun ai. Dai majaw, garai n shingjawng shi yang, dai kem kaw bang dat sai kaw na gaw, ndai lam hpe shi grai sha mayu ai hpe n mai sha mat. Tsa ya wa gaw, tsa n mai lu, tsikan hte rai na, dai kem kaw e tsikan galaw tawn da. Tsa n mai lu na, kani lu wa mung n mai lu na, tsi sha wa mung n mai sha na, sha chyi sha wa e, kun ya sha wa mung n mai sha na, salik grai ra wa mung n mai lu na, mahkra n mai lu re ni, ya hkawdu bawlung ginsup ga majaw chye nga, shi grai chye na nga kalang ta. Grai sha mayu, grai lu mayu law, rai timung, dai kaw e camp in charge wa e, coach wa galaw sharin ai hte maren, training sara wa galaw hte maren, matsun ai gaw hkrak sha galaw, gade lu mayu, gade sha mayu timung, lu sha i, nu sha, hpa baw galaw ra ai, sharang kau ra ai. Hpa lu na matu ta? Shingjawng ai shaloi awng padang lam, nampat langai lu na, nampat langai lu jang, mana maka kaba, dai kaba i, trophy ni, hpala ni lu la na matu, shingjawng ai rai nga. Shaloi gaw, n-gun ja ai baw, mu ai baw, mai baw i, n-gun ja ai baw sha, sha, matsun da hte maren dai ni sha, rai na, tinang ra sha mayu ai akyu n rawng ai baw ni n mai sha, majap grai sha mayu Jinghpaw la ni mung, mai sha sani, Jinghpaw num ni mung, n mai sha, n mai sha. Yawng pat kau, n-gun ja ai baw, n-gun, akyu jaw ai baw sha sha, rai na shingjawng yang, jahtum ai mana maka shingjawng jang, aten mung na na jaw shaning hku hkyen na shingjawng ai da, shaloi hpa baw lu wa ai. Kumhpa lu ai. Rai timung, kumhpa kaba lu la ai shaloi, dai kumhpa gaw n gring ai da, gring ai n re da. Dinghta mungkan ga gaw n gring ai sha bai hten mat wa ai sha re da. Ya de Myen mung kaw na mying gumhkawng ai kumhpa lu langai mi nga ai, nanhte myit na ma kun? Tsawm shayi langai mi nga ai da. Internet kaw e, Miss Internet ngu mi re da ai, nga i. Miss Internet da, international nga na kun ngu gaw, bai n rai Miss Internet ngu ai lu ai da. Dai wa gara hku galaw ta nga, na matsan dum nan nga, shi interview galaw tawn da hpe madat yang, masha ni gaw shaning tup rai na, ndai Miss International shingjawng na matu, laning mi chyu tin na chye sai da. Chye na hpa baw galaw ta nga, training galaw da. Ladi ni hkumhkrang ni mung yawng hte byin, kau ra hte byin, n ra ai daw e yawng hte, shi grai ra taw nga daw hpe mung gadoi kau ra hte gadoi rai na e, dai hku rai na, lajang kau na she shingjawng ai da. Ngai gaw bat lahkawng sha she lu ai re majaw gaw, hpa hkyen lajang na, ten mung n nga re hte maren ngai gaw kap ai hte sha sa shingjawng sai re nga tsun ai. Rai na, shi sa shingjawng ai shaloi gaw, hpa baw tsun ai ta nga shaloi, masha ni gaw, dai kaw e shatsawm ya na matu i, PA ni hpa gaw, sarama ni mana maka shatsawm ya na hku rai nna, tim hte rai nna sa wa ta, shi gaw shi ngai sha sa ta, kadai mung n lawm. Dai na she ndai punghkaw, hpa baw na i, kara ni lajang na, punghpun palawng galaw la na mung, tinang hkrai tinang sha galaw la ai, tsun ai. Ya ndai lam hpe tsun ai rai timung, hpa mi nga nga, Miss Internet nga lu mat ai le i, Karai Kasang a chyeju rai nga, shi mung grai galaw ra ai hpe, grai galaw mayu ai hpe n galaw sha galaw kau na sai. Dai na tsun ga htaw, kem kaw laning mi ting, laning mi ting, kem tui na ai galaw ni gaw, shanhte n ra ai daw hpe sha di kau ya n rai sha, ra sha taw nga baw e hpe mung malu masha hta, punghpun palawng hta, akyang lailen mahkra hpe mung di kau rai na, mana maka hkam sharang nna shakut shaja ai. Shaloi hpa baw lu rai, kumhpa lu la ai. Ya dai rai na, kumhpa dai hku rai na, shakut na lu la kumhpa gaw n gring ai da. Rai timung, anhte chyawm gaw htani htana gring ai kumhpa sumsing mungdan kaw lu la na matu rai nga ga ai, ngu ga re. Dai majaw, dai ni anhte nang kaw e nawku jawng sa ai, dai ni anhte Chyum laika hti ai, dai ni anhte asak hkrung ai mai kaja lam kaw e hkawm taw nga ai, shakut sharang ai a marang hta e sumsing mungdan kaw e anhte kumhpa wa la na ni re. Dai majaw, anhte saknawng jaw dat ai, nang kaw saknawng jaw ai, aten hpe saknawng jaw dat ai, sumsing mungdan kaw anhte lu la na re. Kalang lang gaw shinggyim myit hku rai na myit ai shaloi gaw, Hkristan tai ngu gaw grai yak ai e, salik mung n mai lu, kani mung n mai lu, tsa mung n mai lu, biya mung n mai lu, mu ai baw baw mahkra gaw, hpa baw rai ra ai. Gam kau ra ai. Gam kau ra re majaw gaw, Hkristan sa tai gaw, grai nan sum kaba she rai nga ai, nga tsun ai ni na ga e, i rai. Shinggyim myit hku myit yang rai nga, rai timung, dai gam dat ai shaloi, Karai Kasang gaw sumsing mungdan kaw kumhpa jaw na matu shi gaw aye ahkying hpe tsit taw nga she re. Karai Kasang gara hku tsun ai nga, "You must be holy because I am holy," da. Ngai gaw chyoi pra nga ai hte maren, nanhte mung chyoi pra nga mu, dai hku she tsun ai. Dai majaw Karai Kasang n ra ai baw hpe ngai gaw n hkra na re. Karai Kasang hkum sha nga hpe ngai n sha na. Karai Kasang hkum sa ngu hpe n sa na. Ngai Karai Kasang gaw hkum yu ngu hpe ngai n yu na. Ndai mungga kaw e tsun tawn da ai hte maren ngai shakut nna hkan na re, myit mu myit hkut ai hte hkan na re nga jang, mi na dinghta mungkan ga kaw na, lu pyaw sha pyaw baw, pu hpun pyaw, hpa gaw hpa i, yu pyaw chyai pyaw mahkra gaw, jahkring jahkra a matu sha re, rai timung, anhte gaw dai hku masha ni e gara hku mu kau ai rai timung, anhte a matu aten ladaw jaw ai a majaw mung, sumsing mungdan gaw kumhpa lu na re. Rai na e, masha ni galaw ai baw rai timung, Karai Kasang n ra ai baw hpe n galaw ai sha nga ai wa gaw, sumsing mungdan kaw anhte janmau wa gup la lu na matu, qualify byin ai mung dai kaw lawm ai, dai hku lawm ai hku re. Dai rai majaw, dai ni anhte a asak hkrung lam gaw, saknawng ai a marang hta chyeju hkam la ai ni she rai nga ai. Ya, Yangon kaw e sara Junior Jano gaw grai chye tsun ai gaw, anhte hpung sara ni gaw sha la la rai nga ai, da, sha la la, sha la la nga. Hpa baw ta? Sha mung sha, la mung la nga, sha la la. Karai Kasang a man gaw anhte yawng hte gaw sha na la ai she re. Karai Kasang n ra ai baw hpe n sha sha, ra ai baw sha jang, sumsing mungdan kaw anhte wa lu la na ni rai nga ga ai. Dai majaw, dai ni anhte gaw tinang gat hkai ai hte maren anhte dan la lu na lam lai wa sai bat kaw e anhte mungga tsun sai, dai ni mung kanoi maren sha ga baw re, langai hte langai gaw tinang a shaprai lu la na mara ai. Langai hte langai gaw n bung ai. Rai timung, tinang gaw saknawng dat ai gaw, ngai dai ni ndai kaw saknawng dat ai majaw yawm mat ai gaw n rai sai. Ngai ndai hpe gam kau lu majaw gaw, akyu pru sai. Karai Kasang a matu saknawng lu ai, aten ladaw saknawng lu ai, yup na, yup pyaw tau nga na aten hpe Karai Kasang a matu ngu na nawku jawng de sa i. Karai Kasang sawn da ya chyalu re. Dai majaw, Karai Kasang gaw jahpan grai dang ai, jahpan grai dang ai. Ndai kaw ka tawn da ai hte maren, htawm hpang de jahpan jep na re. Shaloi e, dai ni nang kaw video dem taw nga, ndai video dem taw nga gaw, ya, Sara Dau Hkawng hpa baw shaga taw nga ta nga shaloi, bai yu mayu yang, ndai kaw i mai jep ai rai, yawng mai jep ai. Ngai dai hku n tsun ai law nga timung, bai hpaw yu yang i mu, mu ai, mai masu ai, mai masu ai. Dai hte maren sumsing mungdan Karai Kasang a man kaw e, Karai Kasang a man kaw, anhte wa jep hkam ai shaloi, video, Karai Kasang a video kaba hte anhte hpe dem tawn da ai, record mara maka dang ai re, hkyep mi pyi n shangam tawn da, myit masin kraw lang mahkra kaw hpa baw myit mang taw nga kaw pyi du hkra, mu chye ya Karai Kasang gaw yawng dem tawn da ai majaw gaw, Karai Kasang a man kaw chyoi pra ai, sen seng ai, chyeju hte hpring tsup ai hku, shi sharawng awng ai hku anhte hkawm sa nna, shamu shamawt ai sat lawat ai lam mahkra gaw, dai ni sumsing mungdan kaw anhte kumhpa wa la na matu arang bang taw nga ai she re. Nawku jawng sa ai mung, anhte arang bang ai, Chyum laika hti mung arang bang ai, aten jaw mung arang bang ai, manaw manang ni hpe karum shingtau dat ai mung arang bang ai, kanu kawa makyin jinghku ni hpe karum shingtau mung arang bang ai, rai na she, ya ndai zawn ai tsinyam tsindam hkrum taw nga ni hpe mung karum shingtau mung arang bang taw nga, kadai matu bang taw rai, tinang a matu sumsing mungdan kaw e, anhte kumhpa wa la na matu arang jawm bang taw nga ai, tinang a matu bang la taw nga ai re ngu hpe, dai hku hkam la nna shakut shaja sa wa ai rai yang, hpa baw lu la na ta, anhte rau sha jawm hti ga, langai hte langai gaw tinang a shabrai lu la na mara ai. Langai hte langai tinang a shabrai lu la na mara ai. Mungga madat ni yawng a ntsa hta Karai Kasang a chyeju hpring tsup nga mu ga law. Ngai hpe bau sin ya, myit htum myit chyum, yawng hkyen hkrum ai ten, Madu ngai hpe shalang ya. Jam jau jam hkau, yak hka hkrum ai ten, ngai hpe karum nga. Madu e, nang hte rau rai yang, ngai hpa mung n hkrin tsang, yawng hta grau ai nye prat a Madu, nang hta sha ngai manoi